Sapa nyamana? Irwan. Sapa sè ta' tao ka Irwan? Sadhunnya Indonesia mereka kenal Irwan. Orèng dimma? Orèng Sumenep. Malaysia, Irwan. Singapura, Irwan. Arab Saudi, Irwan. Rèng Sumenep noro' kè' dâdâ, Irwan tako' ta' cekka'. Irwan, Irwan, Sumenep, Irwan, Irwan. Uduh, capo' Irwan. Kè' tabu', Irwan tako' ta' maso'. Bâdâ kassa', tatangghâ ko bâ ghulâ kèng lesso sè ngoca' para rabu. Anèka dâri Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Ajunan para rabu sadhâjâ hadirin, jhughân èbhu hadirat sadhâjâ sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Utamaèpon para kèyaè, para ulama, tokoh masyarakat sekitar, langkong-langkong pengasuh lembaga pendidikan Islam, Yayasan Al Khairiyah, Al Makram Kiai Zuhni, sareng sadhâjâ kalowarga dhâlem sè abdhina molja'aghi. Al Makram Kiai Haji Fathullah Zaini, pengasuh Pondok Pesantren Al Qasdu Bahrul Ulum, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, para kèyaè, para ulama sè laèn sè sanget jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Bapak Kepala Dhisa Taman Sare sareng sadhâjâ parangkatèpon. Kèyaè ka'ènto èsadhiyâi tempat è attas ka'ènto. Bâdâ, anu, ngèrèng pola longghu è attas saos ka'ènto, karè maranta nèser. Ngèrèng, ngèrèng, longghu èngghi. Kaulâ malè bâdâ bhârengnga polè. Ngèrèng karè maranta. Saè kèyaè alongghu è attas. Nèka bâdâ gu-ghângghun nèka. Sampè' kol bârâmpa dhâggi' bâdâ gu-ghângghun. Alhamdulillah, para rabu sadhâjâ, malem samangkèn dhân kaulâ para panjhennengngan èpapangghi sareng Allah è dhâlem acara haflah imtihan sè lebbi dhâlem polè salameddhân hasèlla èlmona ana' dhân kaulâ para panjhennengngan sadhâjâ. Ma' polè ollè èlmo bânnya', sanaosa sakonè' mandhâr èpa barokah sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Shalawat ma'as salam mudah-mudahan èparèngaghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon abhâkta tor ngibâ dhân kaulâ para panjhennengngan dâri pettengnga alam nojjhu dâ' ka tèra' kalabân onènga dhân kaulâ para ajunan sadhâjâ dâ' atoranèpon ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, sabellunna dâ' ka para panjhennengngan, hadirin, hadirat, wali santrè, wali morèd sadhâjâ, nyo'on sapora dhân kaulâ agak lambat sakonè', karna mangkèn lakar cè' osomma kèto, dhân kaulâ marè maghrib ghi' buru bâdâ, marè isya jhughân ghi' bâdâ acara pas langsung dâ' ka'dinto. Sakalèyan aghi' anyo'on sapora para rabu langkong-langkong dâ' ka para kèyaè. Dhân kaulâ èpakon kaangghuy sakadâr aparèng pamator dâ' ka para panjhennengngan sè hubungannèpon kalabân pendidikan, sè termasuk jhughân anggaplah bâgiyân dâri penyemangat dhân kaulâ para panjhennengngan kaangghuy mangabdi pottra, mangabdi ana' neng lembaga pendidikan Islam, utamana sè bâdâ ka'dinto neng Yayasan Al Khairiyah, Yayasan Al Khairiyah. Ka'dinto para rabu sadhâjâ, mangajhi bân masakola ana', manyarè èlmo ana', tadâ' laèn para rabu sadhâjâ. Manabi tojjhuwân dhân kaulâ para panjhennengngan terro andi' ana' poto molja, sadhâjâ panèka, èngghi napa èngghi? Terro andi' ana' molja, èngghi ngèrèng du'aaghi. Mandhârân ta ana' kaulâ bân sampèyan sadhâjâ mandhâr dhâddhi orèng molja neng è dhunnya, langkong-langkong jhughân molja neng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Coma para rabu sadhâjâ, molja ka'dinto jhâ' sakèng andhâ. Orèng molja ka'dinto jhâ' sakèng andhâ. Bâdâ andhâna. Bâdâ tètèna. Bâdâ dhâk-ondhâghâ. Ponapa yang menjadikan orèng panèka molja? Satu-satunya orèng molja panèka mon andi' èlmo. Jhâ' sang-maposang dhân kaulâ para panjhennengngan terro dhâddhi orèng molja mon budhu. Èngghi napa èngghi? Ghendheng bârâna. Terro dhâddhi orèng molja, ta' bisa. Ta' bisa. Lakar molaè nabi, para rasul, para utusan, nabi dhân kaulâ para panjhennengngan, beliau molja karna andi' èlmo. Can èlmo sidik, karo sidik, amanah, tabligh, fatanah, jujur, orèngnga kennèng parcajâ, dan menyampaikan. Sè terakhir, fatanah, pènter. Mon ghendheng ta' bisa. Dhâddhi para nabi, para rasul, utusan kon-pakonna Allah Subhanahu wa Ta'ala molja, salah satunya karna andi' èlmo. Dhâddhi mon cè' ta' andi' èlmo, ta' bisa. Èlmo ka'dinto para rabu sakèng moljana èlmo, èngghi. Sakèng moljana èlmo. Ma' takèr orèng panèka ollè ka èlmo, tekka ghi' ta' ollè, jhât la bhâghus la. Kor sè èsarè èlmo. Ponapa polè panjhennengngan pottrana manyarè èlmo? Ponapa polè pottrana panjhennengngan èpasakola, mondhuk? Orèng nyarè èlmo, èsapora bi' Pangèran ghi' ta' mangkat kana. Mèlana wah bâdâ dhâbuna dâri moljâna. Manabi ta' kalèro ngara ta' èngghi. Lubabul Hadis. Bâdâ kètab nè'-kènè' parèya. Lubabul Hadis. Bâdâ dhâbu, "Man intaqala liyata'allama ilman, ghufira lahu qabla an yakhtuwa." Can atoran, sapa bhâi orèng sè nyarè èlmo èsapora bi' Pangèran, qabla an yakhtuwa, sabellun nèndhâ kakè sokona. Panjhennengngan ghellâ' ghi' sorè, wa. Ko' dhâggi' entar ka pangajiân, bâdâ haflah imtihan Kè Zuhni, bâdâ pangajiân, ko' dhâggi' entara. Ghi' ta' mangkat, èsapora bi' Pangèran. Arapa? Èlmo. Dâri moljâna èlmo panèka para rabu. Padahal orèng panèka ma' takèr ollè wong ghi' ta' mangkat kan. Ghi' bâdâ ngèncomon ampon èsapora bi' Pangèran. Mandhârân dhân kaulâ para panjhennengngan èsapora Allah. Amin, Allahumma. Ghi' ta' mangkat. Apa polè ollè. Panjhennengngan mangkat nyarè èlmo. Satèndhâk panjhennengngan mangkat nyarè èlmo, Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng ghânjhârân padâna ibadah sataon. Puh. Ma' tèkèr ibadah sataon, para rabu, jhârèng bhâjângnga dhuhur bân asar, Sennèn Kemmis pabhâjângnga. Mangkana pas bâdâ ibadah sataon. Mon pas ètarèma bi' Pangèran panèka, ghâmpang ghulâ ghudhân ghulâ para panjhennengngan maso' sowarghâ. Amin, Allahumma. Pas bitong para rabu sadhâjâ. Dhâri dhâlemma panjhennengngan dhâ' ka'dinto, jhâ' sakèng okoran tèndhâk, saponapa tèndhâk ka'dinto para rabu? Duwâ', pon. Pertama, èsapora bi' Pangèran ghi' ta' mangkat. Nomer duwâ', satèndhâk panjhennengngan padâna bân ibadah sataon. Alongghu nèka polè. Ampon sadhâjâ ngaghâli para rabu sadhâjâ, alongghu neng pangajiyân. Bâdâ dhâbuna Nabi, "Khairun laka min alfi rak'atin tatawwu'a. Khairun laka min alfi rak'atin tatawwu'a." Bhâghusân bân abhâjâng sonnat 1000 kalè. Panjhennengngan alongghu neng pangajiyân, ta' ngartè, ta' faham, kèng toju', Pa'. Ngartè ta' ngartè, ollè ta' ollè, kor endâ' hadir, toju' è pangajiyân, bhâghusân bân abhâjâng 1000. Alhamdulillah. Ma' parlo abhâjângnga 1000, jhâ' kaonjhângan bhâghusân bân 1000. Anèka pagghun ta' ollè. Pagghun ta' ollè ka èlmo panjhennengngan. Ghun toju', Pa'. La pas hadir ka pangajiyân, toju' ngèddhâ, Pa'. Ghânèka bhâghusân bân 1000. Tèdung, pon, nyatorè. Ghulâ molèya, Pa'. Kèng bhâghus pagghun para rabu. Arapa, yâ? Èngghi èlmo. Kèto èlmo, bro. Ponapa polè? Ollè. Ponapa polè? Ngartè. Ponapa polè? Faham. Mandhâr ollèya èlmo bânnya' barokah. Amin, Allahumma. Dhâddhi jembatan, dhân kaulâ para panjhennengngan molja sadhâjâ panèka, sadhâjâ panèka para rabu sadhâjâ. Sè bisa orèng panèka molja andi' èlmo. Sakalèyan aghi', mudah-mudahan utamana ana' dhân kaulâ para panjhennengngan mandhâr dhâddhi orèng molja, andi' èlmo bânnya' tor barokah. Amin, Allahumma. Ta' osa u-jhâu, samangkèn saos. Ta' osa u-jhâu. Kèyaè kènto para rabu sadhâjâ, èngghi kèyaè ghulâ nah termasuk polè mangkèn katon. Sè molaè ghellâ' èkoca' Al-Mukarram, Al-Mukarram, Al-Mukarram. Sè molja. Nèka sè molja nèka, Al-Mukarram. Neng atè ghulâ parasaan bâk acaca kèya. Enjâ' sè kemma ra ongghun Al-Mukarram rèya. Ghulâ napa sampèyan? Sampèyan napa ka ghulâ? Kènto ghi' padâ ta' jelas. Mon ka Pangèran para rabu sadhâjâ ta' ètemmo sè kemma sè Al-Mukarram rèya. Mon ka Allah Subhanahu wa Ta'ala ghi' ta' èpangghi, sè maso' sowarghâ sampèyan napa ka ghulâ? Ghulâ apa sampèyan? Kèng sementara, karna sè èkoca' Al-Mukarram nèka kaulâ samangkèn, ghulâ apal hadis duwâ'ân. Aceramah onèng Al-Mukarram, Pa'. Al-Mukarram. Padahal ta' ètemmo. Ghi' ghu'-lagghu' ro ta' èpangghi, sè maso' sowarghâ sè padâ ta' jelas. Kèng samangkèn kaulâ Al-Mukarram. Sampèyan jhâ' nèmènè Al-Mukarram, iyâ toju' è jâdiyâ. Nèka Al-Mukarram nèka. Dâ' teggun kacang nèka. Anapa para rabu sadhâjâ? Èngghi èlmo para rabu. Padahal dalam aturan mon ka Pangèran samè para rabu sadhâjâ. Wong Kanjeng Nabi pernah adhâbu panèka, "Ayyuhan nas, la farqa baina ajamiyyin wa arabiyyin wa la baina aswad wa abyadha illa bi taqwallah. Usikum bi taqwallah wa uhadzirukum bi ta'atih." Eh, orèng, Kanjeng Nabi. Eh, orèng. Adâ' bhidhâna orèng, manossa adâ' bhidhâna. Rèng potè bân rèng celleng, rèng ajami bân rèng Arab, orèng bârâ' bân orèng tèmor, padâ. Satu yang menunjukkan orèng panèka molja, orèng sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu. Sè tako' ka Pangèran, iyâ mon panjhennengngan tako' ka Pangèran, sampèyan maso' sowarghâ. Èngghi mon kalerressan pas ghulâ tako' ka Pangèran, iyâ ghulâ maso' kèya. Kèyaè ta' tako' ka Pangèran, iyâ èsolet jârèya ta' ka kèyaè. Ghu tao ka kèyaè Pangèran para rabu. Ma' la molja samangkèn, ma' molja kèyaè nè, ma' molja. Èngghi Andi' èlmo kèto. Padahal para rabu sadhâjâ, mon ta' sala, mon pas lopot, kèyaè nèka para rabu sadhâjâ, anèka èsolat kaadâ' ghu'-lagghu'. Kèng èntè' ghâllu para rabu. Komplain. Komplain. Tapi yang jelas, ghun kaènto bisa molja. Dâremma para rabu sadhâjâ? Èngghi. Karna Al-Mukarram, bah, alongghu è attas katon. Neng attas panggung kadhibi'. È attas panggung ta' cokop neng panggung, akorosèyan kadhibi'. Bâdâ ghângghun polè. Arè ta' dhâddhi acaramah dhâggi' mon ngakan kacang, yâ. Èngghi pon bâgiyân Al-Mukarram para rabu sadhâjâ. Dhâddhi katon cè' moljâna. Katon cè' moljâna. Alongghu è attas kadhibi', cè' moljâna. Anapa? Iyâ èlmo kènto para rabu. Naudzubillah, kèng mon lopot, kèng mon lopot, èngghi èsolat kaadâ'. Mèlana bâ bâdâ dhâbu, "Fa'alimun bi'ilmihi lam ya'malan, mu'adzabun min qabli ubbadil wasan. Fa'alimun bi'ilmihi lam ya'malan, mu'adzabun min qabli ubbadil wasan." Orèng alèm rèng, orèng alèm rèng, kèyaè, pènter, adhâbu, ceramah nyaman. Bi' Pangèran para rabu sadhâjâ èsèksa kaadâ'. Sementara orèng sè alèm andi' èlmo ta' bisa ngalakonè ka èlmona, mu'adzabun min qabli ubbadil wasan, èsèksa bi' Pangèran sabellunna orèng kafir maso' naraka. Orèng kafir ghi' ta' èsolat, kèyaè èsolat kaadâ'. Ma' molja, iyâ andi' èlmo. Ponapa polè èlmona pas èangghuy para rabu sadhâjâ. Kita mudah-mudahan du'aaghi polè mandhârân ana' dân kaulâ para panjhennengngan sadhâjâ mandhâr dhâddhi orèng sè molja. Amin, Allahumma. Dhâddhi jembatan orèng panèka molja andi', jhâ' sang-paposang terro dhâddhi orèng molja mon ta' andi', ta' bisa. Torè, jhâ' kan-sungkan. Dân kaulâ para panjhennengngan jhâ' kasengka. Masakola ana' rè jhâ' kasengka. Kita masukkan ke lembaga pendidikan Islam sè ngajhârin ana' dân kaulâ para panjhennengngan ongghuwân pènter abhâktè dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. È dimma sè bâdâ di madrasah, è dimma sè bâdâ pondhuk pesantren, è dimma sè bâdâ di yayasan, lopot kènto, malarat èlmo kènto, mon kèng èlmo aghâma para rabu sadhâjâ. Bânnya' wa lembaga-lembaga laèn, bânnya' lembaga-lembaga laèn para rabu. Kèng coma sè molang ka'issa' para rabu, sè peddhâk saporana, saporana, bânnè kèng anu. Kèng coma sè peddhâng orèng-orèng morok è lowar rowa, sè peddhâng ro ghâjina kadhâng. Mon kèyaè kan tadâ' para rabu. Tadâ' ghâjina. Sè èpakon bi' Pangèran, kita ikuti saja orèng-orèng sè ta' mènta'an ghâji. Dhâbuna Pangèran, "Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun." Toro'. Orèng sè ta' mènta'an bâjârân rowa, sapa? Hum muhtadun. Mereka ollè pètodhu dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah orèng morok ollè ghâji haram? Bhunten. Bhunten. Kèng ghun coma para rabu sadhâjâ, lebbi semma' ka ikhlas, lebbi ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon orèng-orèng sè molang, sè morok, dân kaulâ para panjhennengngan ta' osa bâjâr. Para ustad, para ghuru, para kèyaè, adâ' ta' ètemmo jâ' dâ' remma. Ma' ter-kenter kabâjârân, jhâ' rèng sombhângnga ta' mendhâng. Alhamdulillah, asaragam para rabu. Bhidhâ asaragam rè kan, bhidhâ kalambhi bân taon kan pola, mon ta' kredit ra. Mandhâr barokah. Amin, Allahumma amin. Kita ikuti saos kènto para rabu sadhâjâ. Dâmma mafokus ana' kènto para rabu. Kita bâdâ neng lembaga, di madrasah dan pondok pesantren. Ka'issa' lebbi bânnya' kaangghuy aparèng dâ' ka ana'-ana' dân kaulâ para panjhennengngan èlmo aghâma. Kaulâ serrèng mator kènto para rabu sadhâjâ, sarè èlmo aghâma. Santrè morèd mangkèn kènto ta' enga' dhimèn para rabu sadhâjâ. Manabi dhimèn, na'-kana' dân kaulâ kobâ. Kalowar MI, kalowar MI kènto, kaulâ MI pernah lu'-ghulu' dhimèn. Kaulâ MI kalowar neng Anaqoyah lu'-ghulu'. Kaulâ molè ghân MI bâdâ è ka'dissa'. MI sakanca'an kènto para rabu, kellas MI, Jurumiyah ampon afal. Imriti ampon. Mon ghun maca Safina, ghir-pèngghirra rowa nyaman la. Sulam bisa. Bidaya war-lowarra ampon bisa. kalowar MI, lambâ'. Samangkèn kalowar aliyah, ustadda ta' tao kèya. Apa polè morèdda? Pas ta' nyemma' ka madrasah, para sadhâjâ. Nah, sè bânnya' èlmo aghâma di madrasah. Bânnya' èlmo aghâma neng pondhuk pesantren di bawah naungan yayasan. Yang tidak yayasan, malarat, para sadhâjâ. Malarat. Èngghi napa èngghi? Sarè èlmo aghâma kadhâ' jhâ' kèng pon sala pèkkèran. Manabi dhimèn para rabu mon kadhung ngoca' MI, Allah, 80% èlmo aghâma. Samangkèn MI saos, apa polè sè bânnè MI? Palèng karè 15 pola. Dhâddhi, mon ta' èbhârengngè kalabân madrasah diniyah, sangat tidak seimbang èlmo aghâmana bân èlmo-èlmo sè laèn. Èngghi napa èngghi? Bâdâ diniyana kènto èngghi, bâdâ diniyana. Bâdâ. Dimma, ma' tadâ' nyamana diniyana. PAUD bâdâ masè, pendidikan anak usia dini bâdâ. Raudhatul Atfal bâdâ. MI, Sanawiyah, lanjutan atas, sobung yèn. Mandhâr pabâdâ. Amin, Allahumma amin. Tapè mon nyaman diniyah jhâ' dinah. Panèka korbhina para sadhâjâ. Korbhina èlmo nèka bâdâ è sakola'an diniyah. Sè jhât samentara bi' kaulâ bân sampèyan èangghep sakola'an ghu'-ghângghu', wah. Billahi bâdâ è ka'dissa' korbhina èlmo. Kaulâ andi' kèya sakola'an è compo' para rabu. Kaulâ andi' sakola'an è compo', bâdâ SMP, bâdâ SMK. Wuh, sakola'anna tèngghi ghântheng para rabu. Tèng diniyah kèr-kèr-kèr wa sakola'anna, wa. Kaulâ ngoca', "Kèna, arowa sakola'an tha-kanthang." SMP, SMK rè kèna tha-kanthang. Kèng asakola bâ'en, èkowa bi' kaulâ. Anapa para sadhâjâ? Èngghi kèna mangkèn malah anggap la kabhutowan. Èyatorè asakola, ma' polè ghun ka Sorbhâjâ, ka langngè' jhâlân mangkat asakola. Kèng jhâ' dinah diniyah, sè bâ'-jhubâ' rè, Cong, jhâ' dinah. Arèya fardhu ain. Orèng sè adinah diniyah, orèng sala pèkkèran. Èkowa bi' kaulâ. Kaulâ andi' SMP, kaulâ andi' SMK, jurusanna duwâ'. Nèka carètana rèng asakola rè, kan. Andi' SMP, andi' SMK, jurusanna duwâ', bâdâ nyaman TPHP, Teknis Pengolahan Hasil Pertanian, jurusannya. Pas sèttongnga, TSM, nèka jurusan mesin nèka. Wuh, nèka mon urusan mesin, sepeda motor napa-napa, kèbâ ka roma. Èbungkar bi' bhindhârâ. Kèng tanto sè mabâli apa? Ghun tokang bungkarra. Pènter para sadhâjâ. Teknis Pengolahan Hasil Pertanian, TPHP. Wuh, ka'dinto para rabu amassa' apa sè pengolahan hasil. Bânnè atanè para rabu, pengolahan hasil. Dhâddhi aghâbây roti, aghâbây bongkol pisang, bungkoddhâ ghedhâng rowa. Èghâbây keripik, nyaman ceppo'na kana' SMK. Pokok jhâ' tepos bungkoddhâ. Nyaman. Ghâbây roti, ghâbây lapis, ghâbây donat polè, ghâbây donat. Waduh. Andi' ruang praktek. Ruang praktek ka sakola nèka para rabu 14 kalè 10. Enga' napa mon 14 kalè 10? Para sennengnga tèro bâriyâ. Ruang praktekka. Kaulâ maso', "Bhindhâri, arèya apa Bhindhâri?" "Kèto roti, Kè." "Arèya?" "Kèto bungkot, Kè." "Arèya apa?" "Anu, kèto donat, Kè," can kaulâ. "Buh, bâ'en Bhindhâri, mon ghun ghâbây donat, ma' tekkerra sakola. Jhâ' donat, tekka engko' pènter ghâbây donat," can kaulâ. "Kadhi ponapa, Kèyaè?" "Iyâ, pas ngala' teppong, bherri' aèng, omek padâ colek è tengnga, pas. La donat nyamana." Jârèya asakola. Èyatorè asakola. Kèng diniyah, jhâ' dinah mon diniyah, jhâlân kat-mangkat mon asakola. Kèng mon yayasan, pondok pesantren, madrasah diniyah, jhâ' dinah. Anapa? Yang menjadi power semuanya adalah ilmu agama. Can hadis bâdâ dhâbu, "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din." Sapa bhâi orèng mon èkasokanè bhâghus bi' Pangèran, mesthè ngartè èlmo aghâma. Mandhârân ana' kaulâ bân sampèyan ngartè aghâma. Amin, Allahumma. Nyaman la mon andi' èlmo aghâma. Mon èlmona abhungkar mesin, ta' tao aghâma, ta' tao akèla para rabu. Model ketika itu. Dan kaulâ pernah beri perbandingan, dhimèn. Panjhennengngan enga' binè'an, dhimèn, masa akademi orèng Bluto sapa nyamana sè rammè rowa? Ah, tarèng enga' ka kabbhi la. Irwan. Sapa nyamana? Irwan. Sapa sè ta' tao ka Irwan? Sadhunnya Indonesia mereka kenal Irwan. Orèng dimma? Orèng Sumenep. Malaysia, Irwan. Singapura, Irwan. Arab Saudi, Irwan. Rèng Sumenep noro' kè' dâdâ, Irwan tako' ta' cekka'. Irwan, Irwan, Sumenep, Irwan, Irwan. Uduh, capo' Irwan. Kè' tabu', Irwan tako' ta' maso'. Bâdâ kassa', tatangghâ kobâ kaulâ kèng lesso sè ngoca' para rabu. Anèka dâri, kan orèng lambâ' nèka anu para rabu sadhâjâ, terpanggil dengan sendirinya, pas mantep laju ka Irwan. Èngghi napa èngghi? Noro' ngètèk. Duh, dâ' remma yâ. Duh, dâ' remma. Juta iju kemmè mèkkèrè Irwan. Terros nèka, aniyat, tatangghâ bâdâ sè, "Duh, mandhâr ngennengnga Irwan. Kèng mon Irwan ngenneng, asalamet engko'." Iku aja. Alhamdulillah, pada malam itu Irwan ngenneng, Pak. Uduh, ghâjâ' rèng asalamet para rabu. Nyalameddhin Irwan, kompoyya ngenneng rèngghing è madrasah, enjâ' ta' salameddhân. Kocèng rè jân kaulâ. È dimma pèkkèranna? Sapa ta' tao ka Irwan lambâ'? Ngoyo, "Irwan, Irwan." Mangkèn, dâmma Irwan la? Adâ' la. Saghi' tèngghina èlmo, tapè bânnè èlmo aghâma. Ma' tèker toronna ka orèng laèn, ma' tèker toronna ka potona, èangghuy abâ'na dhibi' ta' mendhâng. Sajâ' moljâna èlmo, saghi' tèngghina èlmo, tapè bânnè èlmo aghâma, ma' tèker èbâghi ka orèng laèn, èangghuy abâ'na dhibi' ta', dâmma Irwan mangkèn? Tadâ' la. Almarhum. Katotopan panyakètta sapè. Mangkèn adâ' la. Panyakètta sapè sè bânnya', aduh. Duh, kaulâ imtihanè compo' dhi'-bâdhi'ân ghâgghâr èmo, èbèrri'na jhuko' apa rèya? Rèng-orèng pas ta' ngakan ko' sapè. Èberri' rap-orap bi' kaulâ, Pak. Nyaman kèyaè satèya rèya jân kaulâ. Apa tè? Èberri'na ko' sapè tako' ta' èdhâ'âr para ru. Èberri' rap-orap jârèya, Pak. Adâ' èlang Irwan la, ècapo' panyakèt sapè. Orèng amonyè ka kabbhi, "Wuh, jhâ' rèng sapè anu, koko ta' lotthak, Kèyaè." Abâ, jhâ' koko ta' sapè, pas lejjhur, yâ lotthak jârèya. Ma' dhing-gendhing ghâllu. È dimma bâdâ kokot lejjhur, ta' jhât lotthak, pas mon kokot. Gendheng. Haram gendheng, ora tao. Lah, nèka. Irwan ro lambâ' andi' èlmo tèngghi. Sabhumè langngè' kennal ada namanya Irwan. Sayangnga èlmo sè èkaandi' bi' Irwan bânnè èlmo aghâma. Ma' tèker toronna ka potona, èangghuy bhâdhânna dhibi' ta' mendhâng, ta' mendhâng. Karena bukan ilmu agama. Èlang pon samangkèn adâ' carèta. Kèng mon èlmo aghâma para bu sadhâjâ, apa? Kantos mangkèn orèngnga tadâ' la. Panjhennengngan ngaghâli. Pendiri Pondok Pesantren An-Nuqayah Lu'-Ghulu' bâdâ asmana Kiai Haji Syarqawi Lu'-Ghulu'. Wuh, beliau molja. Potona molja. Poton-potona molja. Santrèna molja. Santrèn-santrèna noro' arapa? Kè Sarkawi maos èlmo aghâma. Arèya, santrè Lu'-Ghulu' arèya. Apal hadis duwâ'ân pèra'. Mon bâ lebbi, èghuleng. Apal duwâ'ân pèra' ghun. Ongghu para bu sadhâjâ, mandhâr kèngèng barokana. Amin, Allahumma. Arapa yâ? Kaulâ andi' kèyaè, kaulâ andi' ghuru, kaulâ andi' ulama, kaulâ andi' olo, asmana Kè Syarqawi Lu'-Ghulu'. Toron barokana, ma' polè ka potona, ka santrèna. Mon Lu'-Ghulu', Banyuanyar. Pendiri Pondok Pesantren Banyuanyar, asmana Kiai Isbat Banyuanyar bin Ishaq. Beliau molja, potona molja, poton-potona molja, santrèna molja, santrè-santrèna noro' molja. Arèya santrè Banyuanyar. Wah, poko'. Ma' bisa molja. Apal hadis duwâ'ân. Ollè dimma? Ollè Banyuanyar. Mandhâr kèngèng barokana. Amin, Allahumma. Kè Isbat molang èlmo aghâma. Pas bânnè ghun beliau sè molja. Poto terros dâ' bâbâ bân trè-santrèna noro' molja. Sè Kè Isbat. Jhâu ghâllu mon ka Makassar. È Sumenep, Gending, bâdâ asmana Kiai Ahmad Dahlan Karai. Mèreng ta' ènggi? Ki Ahmad Dahlan Karai. Ki Ahmad Dahlan Karai molja, potona molja, poto-potona molja, santrèna molja, santrè-santrèna noro'. Bâdâ poton Ki Karai, asmana Kiai Haji Musyfik Ma'mun Al-Karawi. Potona Ki Ahmad Dahlan rowa molja para rabu sadhâjâ. Ki Ahmad Dahlan ngaghungè bâjâ, asmana Ki Hammad. Ki Hammad ka'ènto para rabu ngaghungè jhârân duwâ'ân. Andi' jhârân duwâ'ân. Bâdâ Kecamatan Pasongsongan, sè ajâgâ nyamana Sadili. Bâdâ orèng compo' ka'ènto para rabu, acabis ka Kiai. "Kiai, cabis pamator, Kiai." "Iyâ." "Anu, Kiai, abdhina atanè padi, rosak, Kiai. Kadhi ponapa ènggi?" "Oh, bâ'na entar ka Campaka, entar ka Sadili." "Ponapa kèto, Kiai?" "Mènta calètthongnga jhârân." "Kadhi ponapa, Kiai?" "Bân mènta saperghem kana, pas sabâ' neng è sabâna, di mor lao', di mor dâjâ, di bârâ' lao', di bârâ' dâjâ. Sakonè' èbâng bhâi." Entar ka Campak, konggu, entar ka Sadili, mènta calètthong jhârân saperghem rèya, èsabâ' salpaddhu. Taon ini padina bhâghus parana. Alhamdulillah. Ècapo' calètthongnga jhârânna Kè Hammad. Mon calètthong sampèyan, dhâddhi ra'a. Gotel kados ra'a. Ècapo' ta' ènrèng Taman Sari. Ongghu para rabu. Kèra-pèkkèr ta' rèng bhâghusân dhin jhârân bân dhin orèng. Arapa, yâ? Jhârânna Kè Hammad polana. Nèka sè, berapa bulan berikutnya, para rabu sadhâjâ, cabis polè. "Kiai, cabis pamator." "Iyâ." "Tarètan sakè', Kiai." "Lah, dimma sakè'?" "Oh, jhâlân bân, entar ka Sadili polè." Orèng nè ngoca', "Udhu, andi'na mènta calètthong polè rèya." Tarètan sakè' soro ngancel calètthong polè. "Ponapa to, Kiai?" "Oh, enjâ', bân mènta jhâila jhârân." Terros, iyâ kèbâ, pas sabâ' ka aèng, bâgi ka sè sakè'. Entar ka Sadili ongghu, ka Songsongan, ka Campaka, mènta jhâila jhârân. Èsabâ' ka aèng, èbâgi ka sè sakè', bârâs. Jhâila empèyan, bâgi ka rèng sakè', matè. Pas ta' padâ. Anapa para rabu sadhâjâ? Èngghi karna Kè Ahmad Dahlan andi' èlmo aghâma. Jhâila Irwan, ghering para rabu jhâ' ghi-laghiyân. Modella ketika itu, mèlana dhân kaulâ para panjhennengngan utamakan dari sekian ilmu pendidikan sè kaollè bi' dhân kaulâ para panjhennengngan, èlmo aghâma kadâ'. Apakah ilmu-ilmu sè laèn haram? Tidak. Punten, ta' haram. Èlmo sè laèn ta' haram. Ajhâr matematika, fisika, bhâsa Inggris, Ca'cèna, Bâlândhâ, ampon èyatorè. Ta' ponapa. Kèng ghun coma yang perlu digarisbawahi dan perlu diutamakan, diprioritas èlmo aghâma. Kunci dari semuanya, èlmo sè èkaandi' bi' dhân kaulâ para panjhennengngan èlmo aghâma. "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Mon èkasokanè bhâghus bi' Pangèran, orèng rè ngartè èlmo aghâma. Sè ka'dimma'an para rabu sadhâjâ, pertama dalam aturan, bâdâ dhâbu, "Bi an tu'allimuhum syara'i'al Islam." Ajhârin ana' rèya Islam, pakenal ka Islam. Ana' ngartè hokomma Allah Subhanahu wa Ta'ala, cong, arèya sè halal, arèya sè haram, arèya parènta, arèya larangan, arèya ibadah, arèya pelanggaran, terros. Ana' ngartè ongghu dâ' ka hokomma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhârân para rabu sadhâjâ, ana' dhân kaulâ para panjhennengngan minimal la ngartè èlmo fikih. Amin, Allahumma. Nèka Islam. Ana' ngartè ka hokom Islam. Ajhâr mabâdi' kadâla, rèng kona roh Sabina Sulam. Sabina Sulam. Kaulâ ngoca' tekka' neng compo' para rabu sadhâjâ, mon kètab rè bâca. Ammi' ta' Tang colo' rèya tadâ' barokana, angghep karèt. Kèng mon sè ngarang kètab rèya èjhâb. Barokah. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi pagghun neng è po'-compo' di madrasah, neng mosolla, masjid, baca. Qalal musannifu wal muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa bikum amin. Wah, wa nafa'na bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa bikum amin. Mandhâr manfaat, Ghustè, kalabân èssèna panèka, Ghustè, abdhina bân santrè panèka mandhâr dhâddhi èlmo barokah, Ghustè. Amin. Kan cè' nyamana, para rabu. Kaulâ pernah mator ka Kiai Salaf. Kiai Salaf, apa ghi bân Kiai Salaf? Pernah menunjukkan buku, dân kaulâ. Bâdâ buku. Ka'dinto, Kiai, ajunan manabi kasokan maos. Ya, ladhin. Pasèra pangarangnga? Profesor Doktor. Oh, ampon. Ta' kèlakan nèka, Jhâng. Iku wajah. Tè mon ngarang Safina rowa, mon sè ngarang Safina rowa, kor asojud ka Pangèran kadâ' sabellunna ngarang kèto. Mon sè nyong-konyong cèthak rowa, aro kadhâng ta' kèlakan, nolès, Pa'. Mèlana èlmona ta' berkat. Èngghi napa èngghi? È dimma bân rèng kamalèngan takrib? Adâ', para rabu. È kamma bâdâ rèng kamalèngan kètab èghâbây lèng-cèlèngan. Sobung, kèng mon pangajhârân dhin sakola'an, paserret lamarina. Èghâbây lèng-cèlèngan dhing tellasan. Sapa sè ngarang? Profesor. Sè konyong cèthakka. Bukuna rowa èghâbây lèng-cèlèngan. Ma' mon kètabbhâ kèyaè tadâ' ngèco' ghâbây lèng-cèlèngan kètabbhâ kèyaè ma' kerso burin dhika. Ongghu, para rabu sadhâjâ. Bhidhâna kèsa, para rabu. Mèlana, kita masukkan ka ana' dân kaulâ para panjhennengngan pertama èlmo aghâma. Bi an tu'allimuhum syara'i'al Islam. Ajhârin ana' syariat fikih. Cara ibadah sè bhendher dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samangkèn para rabu, orèng ta' tao ka fikih. Bânnya' ta' tao. Lebbi-lebbi manabi neng è, ta' bânnè ghu neng kottha, neng dhisa, ampon bâdâ laundry, èngghi. Can rèng Arab ghassalah, bâdâ laundry. Laundry nèka cucian rowa. Aro rèng sè nyassa karo sabâgiyân, tidak semuanya. Orèng nyassa sabâgiyân kèsa para rabu sadhâjâ, kassa pagghun èghulèr apolong sabân kemmè bân apa, èsabâ' ka mesin cuci, èghuser, Pa'. Dhâggi' kapan kalowar para rabu, yallè, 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 kan bersè kassa. Dhâggi' pas èberri' pengharum, sabâ' ka pengering, setrika, bersè, ro'om. Kèng ta' soccè. Artèna mon èngghi pabhâjâng, bânnè ollè ghânjhârân, dhusa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arapa? Iyâ ta' soccè. Bersè kèng ètèmbhâng ta' soccè, bângo'an kotor, poko' soccè. Kèng sè palèng nyaman, bersè soccè. Bâdâ kotor soccè. Apa kotor soccè? Enga' nèka, nèka. Nga' ghulâ bân sampèyan. Akalambhi bâdâ pèttong arè, ta' èsalèn sakalè. Èangghuy, kan. Tèkèr cèlo' ka mong-kèmongnga. Èbughi karo peta Malaysia, Singapura, India, ghenna' kakabbhi. Arowa soccè, kèng cèlo' para rabu. Èdingna ro ta' nyaman. La, jhâ' angghuy ngakè nèka. Atau bersè ta' soccè. Sala kèya. Mon bisa, bersè soccè. Dhâddhi amè' panjhennengngan ghassala, ngano ka ghassala è lowar, ka laundry è lowar, minimal kodhu bâdâ sè bisa mensucikan angghuy sè kassa' para rabu. Dhâddhi mon pagghun ta' soccè, ta' soccè. Iyâ ro'om bhâghus kèng ta' soccè. Èyatorè ka'dimma? Ilmu fikih bi an tu'allimuhum syara'i'al Islam. Ana' ngartè, è dimma sè bâdâ fikih? Madrasah, di yayasan. Nga' nèka nèka bâdâ, biyasana nga' bâdâ. Èajhârin mabadi, èajhârin safina, èajhârin napa la, ilmu-ilmu aghâma. Sèttong. Catatan, sèttong. Nomer dua, wa bi an tu'allimuhum mahasinal akhlak. Ajhârin ana' tatakrama. Ajhârin ana' tatakrama. Tatakrama ka sapa? Tatakrama ka rèng towana. Ana' ta' ollè bângal ka rèng towana. Ma' polè rèng towa bhendher, tekka sala, ta' ollè. Arapa rèng towa ma' ta' ollè bângal? Ta' ollè bângal ka rèng towa. Rèng towa makanè fisik, makanè bhâdhân, yâ. Lambâ' rèng towa kènè' para rabu pakanè. Dâri susu menjadi tajin, dhâddhi nasè', terros Dâri fisik ana' dân ghulâ para panjhennengngan nè'-kènè', pas rajâ. Ghârrâ, wa. Sapa sè makanè? Orèng towa. Ta' ollè bângal ka rèng towa. Rèng towa nèka marèn Pangèran. Orèng nyembhâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala pertama, yang kedua dâ' ka orèng seppona. "Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana." Allah Subhanahu wa Ta'ala mewajibkan dâ' ka dân kaulâ para panjhennengngan nyembhâ panèka ta' ollè nyembhâ ka sapa bhâi illa iyyah, kecuali dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa bil walidaini ihsana, wa bil walidaini ihsana." Bân ka rèng towa sè duwâ' alako bhâghus. Ta' osa tekkerra nyongkanè rèng towa duwâ', para rabu. Ta' osa nyongkanè orèng towa duwâ'. Ghân mapas saos ka rèng towa duwâ' ta' bhâghus, mapas. Ngolokan nyamana ta' bhâghus. Èkafakir, cè'. Sabina, sabina. Èkapakèr can orèng mon lècèkan, èkapakèr, jhâ' cèk-lècèk. Èkapakèr can orèng mon ajhâlân neng è adâ'na ghuruna, neng ustad-ustadzana, jhâ' ajhâlân, kecuali pas dengan kepentingan. Èkapakèr, ta' soghi-soghi nga' rèya. Jhâ' jhâlânan neng è adâ'na ghuruna. Wal masyyu amamal masyayikh. Nèka safina. Wal masyyu amamal masyayikh. Ajhâlân neng è ajunna ghuruna. Jhâ' empo padhâs-bâlâdhâs ajhâlân neng è adâ'na ghuruna. Jhubâ' can rèng kona. Nèka tatakrama para rabu sadhâjâ. Èkafakir ko. Pas ajhâi' angghuy cekka' neng bâdânna. Angghuy akalambhi, kancèngnga cotthot sèttong. Ah, kalambhina bukka' ghâllu, buru èjhâi'. Mon kalambhina cekka', pas èjhâi' ghu-ghângghu, ta' èbukka' ghâllu. Jhubâ' can rèng kona, èkafakir, ta' ollè. Termasuk mon mapas ka rèng towana. Mapasan ra ta' abhâsa, ngolok nyamana aslina. Andi' rèng towa anyama Misdar, dâmma dhika, Dar? Ah, eppa'an Misdar? Jhâ' sakènga, ta' ollè. Ka'dinto tatakrama para rabu sadhâjâ. Kaulâ bân sampèyan jhâ' patè no-ano. Ka'dinto kan katon sapèlè, bhârâng nè'-kènè' para rabu. Kèng coma na'-ana' mon jhubâ' tatakrama ka rèng towa, fakir. Jhubâ' tatakrama. Mon takerra nyamana bângal, mon bângal, èsèksa bi' Pangèran. Orèng bângal ka rèng towa, sèksana bânnè neng samangkèn, bânnè ka akhèrat, samangkèn. Ana' mon takerra bângal ka rèng towa, sèksana ta' osa ka akhèrat, sekarang, dân kaulâ para rabu è dhunnya. Serret rejhekkèna ana' mon bângal ka rèng towa. Kèdingngaghi ana', jhâ' ngal-bângal ka orèng, jhâ' ngal-bângal ka orèng, jhâ' ngal-bângal ka rèng towana. La pa èngghi la. Èngghi. Can rèng dhisa ro adâ' macan ngakan budun. Sabâ' jhubâ'na rèng towa, adâ' rèng towa zalim ka na' potona. Kajhâbhân rèng ghilâ. Iyâ, mon bâdâ rèng towa zalim ka na' poto, kèng ghilâ. Mon kèng sehat, mon kèng bârâs ta' kèra. Sènga' ana', mon ka rèng towa, jhâ' ngal-bângal. Bân polè kan akibat para rabu sadhâjâ. Mon dân kaulâ para panjhennengngan bângal ka rèng towana, biyasana ana'na bângal kèya pas. Biyasana ana'na bângal kèya. Mon kaulâ bân sampèyan bângal ka rèng towana, èkabâtèrraghi ana' bângal jhughân. Èngghi napa èngghi? Mèlana satu sisi, panjhennengngan mon andi' ana' cengkal, andi' ana' mèller, jhâ' kabbhiyaghi mon aghigir, akaca panjhennengngan. Apa jhât engko' jhât bângal kèya lambâ' ka rèng towa? Kan bisa kadhi kèto para rabu, tèngolè ghighir ka ana'na, ngaltowa nang-konang katon. Op! Wuh! Poko' bro. Cengkal bhâi. Ngala' ka sapana bân, Cong? Iyâ ngala' ka dhika. Ta' kèra ngala' ka rèng Banyuwangi. Pagghun ngala' ka dâttasna. Lètèr bhâi. Ngala' ka embu'na. Nyaman para rabu. Èten kaulâ para panjhennengngan sèttong. Ajhârin ana' panèka jhâ' ngal-bângal ka orèng towana. Anapa rèng towa makanè fisik? Satu. Yang kedua, jhâ' ngal-bângal ka mattowana. Status rèng towa bân mattowa, mattowa bân rèng towa padâ. Arapa ma' ta' ollè bângal ka mattowa? Mattowana makanè napso. Napsona dhin empèyan rowa osa ocol ka ana'na mattowa. Mon nyocol ka orèng laèn, dhusa rajâ. Jhâ' ngal-bângal ka mattowana, èberri' karantanna panjhennengngan, ta' noro' makanè, ta' noro' arabât, dhing rajâ èangka'aghi. "Yâ, Cong, perrè, Pak, perrè. Yâ, ten perrè." Ghi' dâ' remma mattowa. Mangkana orèng pas cè' bângal ka mattowana. Wuh, mon ghi' nyar-anyar, èngghi mattowa, pèrak mattowana. Dhu, tang manto ghântheng, alèm. Ollè pa' bulân akèkèt bân mattowana. Ma' cat-cacat ghâllu bân, Cong, jhâ' rè-bâri'na cè' bhâghus. Padâ. Mattowa bân rèng towa, rèng towa bân mattowa samè. Dhusa rajâ ka rèng towa, yâ dhusa rajâ ka mattowa. Dhusa rajâ ka mattowa, dhusa rajâ ka rèng towa. Padâ statusnya ila yaumil qiyamah, pagghun rèng towa. Ta' bhâtal ka mattowa, sahèranna padâ. Pagghun ta' bhâtal ka akhèrat. Ana' manto lakè' nyabis ka mattowa binè' ta' ponapa. Manto binè' nyabis ka rèng towa lakè' mattowa ta' napa. Mahram, ta'bid, sajâng-lanjhângnga. Dhâggi' pas ngabin ana'na, apèsa pas ngallèya ka embu'en karèna. Ta' ollè. Fikir, yâ. Nyamana mahram ta'bid, mahram yang selama-lamanya. Laèn bân ka èpar, laèn bân ka èpar. Mon èpar karo mahram kèya, mahram kèya. Kèng mahram ghairu ta'bid. Naudzubillah, jhâ' sakèng apèsa bân embughâ, pas ngallèya ka alè'na, ta' arapa. Pokok jhâ' to'or ka kabbhi duwâ', embughâ èperrèya, alè'na èperrèya, iyâ ta' ollè. Mon ghilir kalagghân sèttong, embughâ ghâllu. Embughâ, sabâ', alè'na karèna, ta' napa. Modèlla ghânèka. Kèng ghun, ta' nyaman. Ta' nyaman. Pikir tanya. Kèng ghun, bhidhâna mahram ta'bid bân ghairu ta'bid èngghi kadhi ka'dinto saos para ustadz. Kèng mon ka mattowa, ila yaumil qiyamah, pagghun mahram, mahram ta'bid, mahram selama-lamanya. Kènto para rabu. Dhâddhi jhâ' ngal-bângal ka mattowa. Anapa? Mattowa makanè napso. Dhâddhi napso kassa' ocol ka dhin mattowa. Mon lopot ka dhin ana'na mattowa, sajân sala dâ' ka ajunaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duwâ', duwâ' la. Jhâ' ngal-bângal ka ghuruna polè. Ta' ollè bângal ka rèng towa, ta' ollè bângal ka mattowa, jhâ' ngal-bângal ka ghuruna polè. Arapa ta' ollè bângal ka ghuruna? Ghuru rèya makanè erroh. Erroh, tabu' rè, tabu' sè asalla abâ' rèya dengngangan, zalim, kaniaja, dung-rondungan, nek-ngonek, ghârrâ bi' ghuruna èberri' nyamana sifat mahmudah. Bâdâ nyamana sifat mahmudah, para bu sadhâjâ. Bâdâ nyaman hilim. Hilim rèya kellar ngampet peggel. Pas peggellân ngala' sanyamana. Dhâddhi bâdâ nyamana hilim. Betta. Al-kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anin nas. Al-kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anin nas. Mudah, dâri para bu sadhâjâ. Kellar ngampet peggel, wal 'afina 'anin nas, dan mudah memberikan maaf ka orèng laèn. Bhâghus atè nga' ghânèka. Ini mesti ollè ghuruna. Sè aberri' atè nga' jârèya ghuruna. Memberikan maaf ka orèng laèn. Malarat orèng aberri' maaf nèka para rabu. Berrâ'. Kan orèng kadhâng bâdâ nemmo sala, jhâ' kalèro apa para bu sadhâjâ. Mano, nyo'on sapora. Wah, mon ka engko' lè' adâ' bâru iyâ. Matekker pas tadâ' bâru iyâ. Nah, nèka sèpat kadhi ka'dinto ta' saè. Ta' bhâghus la. Madhmumah kadhi ka'dinto. Nah, sala sèttong orèng sè makanè erroh dâri sèpat madhmumah menjadi mahmudah, para ustad, para ghuru, para kèyaè, dan kaulâ para panjhennengngan andi' namanya tawadhu, andhâp asor, andhâp asor. Dâri para bu sadhâjâ merasa lebbi mabâ ètèmbhâng orèng laèn. Orèng bhâghus, bhâghus. Orèng bhâghus nèka bhâghus. Sè ta' bhâghus merasa bhâghus. Bhâghusân engko'. Alèman engko'. Pènterran engko'. Moljâ'ân engko'. Aro ta' bhâghus. Orèng bhâghus, bhâghus. Kèng apa ngrasa bhâghus, ta' bhâghus. Orèng alèm, bhâghus. Apa ngrasa alèm, ta' bhâghus. Orèng moljâ, bhâghus. Apa ngrasa moljâ, ta' bhâghus. Orèng nèka para bu sadhâjâ, pokok merasa-merasa lebbi ètèmbhâng orèng laèn, ta' bhâghus. Sètan. Sètan kessa' para rabu, Mon kèng aca-aca pènter, wah, saèngan bân malaèkat. Padâ pènterra sètan bân malaèkat. Kèng ghun sètan nèka andi' sèttong, "Ana khairum min, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin." Saya, abdhina Ghustè, ta' nyembâ, ta' ngormat mon ka Adam. Adam rowa cellot, abdhina apoy, kemma bhâghus apoy bân cellot. Bhâghusân kaulâ, pènterran kaulâ, alèman kaulâ, moljâ'ân kaulâ. Kantos mangkèn adâ' carètana sètan maso' sowarghâ. Arapa? Merasa lebih baik ètèmbhâng orèng laèn. Orèng nèka sè bhâghus apa ngrasa budhu. Orèng sè bhâghus apa ngrasa ghendheng. Orèng sè bhâghus apa ngrasa apes. Orèng sè bhâghus apa ngrasa èna. Parkara moljâ kènto fadl dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka tatakrama karèna. Bi an tu'allimuhum mahasinal akhlak. Kita pelajari anak tatakrama. Mon can èlmo roh, mon can neng kètab Durusul Akhlak, rowa la. Taisirul Khallaq, karo ampon. Bâdâ nyaman mon terro tèngghiyân sakonè', bâdâ nyamana Riyadus Salihin. Dhu lemmes para rabu sadhâjâ. Ka orèng ro luna, orèng luna. Anapa? Andi' tatakrama. Duwâ'ân, duwâ'ân, duwâ'ân pon. Pertama, èlmo syariat Islam. Nomor dua, èlmo tatakrama. Mandhârân ana' dân kaulâ para panjhennengngan dhâddhi orèng moljâ bân andi' tatakrama moljâ. Amin, Allahumma amin. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi kènto para rabu sadhâjâ paling semuanya. Kanjeng Nabi kènto alèm. Ta' osa Kanjeng Nabi, mantona Sayyidina Ali alèm. Kèng bi' Pangèran, Kanjeng Nabi ta' onèng è alam polana alèm. Kanjeng Nabi nèka soghi, mon èsabâ' ka soghi. Kèng Kanjeng Nabi ta' onèng è alam polana soghi. Kanjeng Nabi nèka ghântheng. Tapè Kanjeng Nabi ta' onèng è alam bi' Pangèran polana ghântheng. Kanjeng Nabi è alam Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kanjeng Nabi palèng bhâghus tatakrama, palèng bhâghus tatakramana. Duwâ'ân, duwâ'ân para rabu. Ajunan para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, duwâ', tello'. Wa bi an tu'allimuhum riyadhatan nafs. Ajhârin ana' alatè napso. Napso. Napso kènto para rabu perusak dân kaulâ para panjhennengngan. Masa-masa ana' belajar, kita isi kalabân ana' nèka kellar ngampet napso. Dâ' remma ana' bisa kellar ngampet napso, ya èssèna èlmo sè ghellâ' rowa, èssèna èlmo aghâma. Orèng mangkèn nèka para rabu sadhâjâ yang menjadi sasaran kadhâng HP-na, Pak. Jhâ' rèng kèngèng mellèaghi HP, jhâ' rèng, bhunten para rabu. Bânnè HP-na, orèngnga. Mon cè' la orèngnga bhâghus, HP-na noro' bhâghus. Ngè mon orèngnga ta' bhendher, HP-na sara'an polè. Dhâddhi bânnè manglo HP-na. Panglo orèng. Bâh, jhâ' rèng mon las-jelas nèka saè para rabu. Maca Qur'an bâdâ è ka'dinto. Pangajiyân bâdâ è ka'dinto. Maca hadis bâdâ è ka'dinto. Bhâghus, kan? Kèng mon orèngnga ta' bhâghus, èngghi pas bânnya' è ka'dinto. Sabengkang bâdâ è ka'dinto. Tongkèng bâdâ è ka'dinto. Salebbâr bâdâ è ka'dinto. Sapana sè ta' bhendher? Orèngnga. Kènto fasilitas, kènto fasilitas. Jadi, semuanya tergantung ka manossana. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Semuanya tergantung dâ' ka manossana dân kaulâ para panjhennengngan. Sadhâjâ mandhâr salamet. Amin, Allahumma. Tello bighi kènto para rabu sadhâjâ, tello bighi. Terros, dân kaulâ para panjhennengngan, para rabu sadhâjâ, ampon ana' ampon la saè. Èlmo aghâma ampon bâdâ, èyatorè. Ajhâr èlmo ponapa saos, èyatorè. Dengan catatan, èlmo ta' sala dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita dukung lembaga pendidikan Islam yang di bawah naungan yayasan. Sala sèttong para rabu sadhâjâ adukung sakola ghânèka, masakola pottrana panjhennengngan, masakola pottrana. Ayo, Na', asakola dissa'. Aterraghi. Karena kewajiban panjhennengngan morok kadâ'. Ta' bisa kita serahkan dâ' ka lembaga pendidikan. Tong. Nomer dua, orèng adukung madrasah panèka, adukung sakola'an, lembaga pendidikan, èngghi osa ana' polè. Panjhennengngan arè embi'. Adhukung sakola'an rèng pas jhubeng kakabbhi. Macet sakola'an. Bi' Kanjeng Nabi ko', kaulâ ngoca' la ko' para rabu sadhâjâ. Mon è ngadan kaulâ para panjhennengngan sè bhâghus bânnya' ana', sè bhâghus bânnya' ana'. Jhâ' noro'an KB, panjhennengngan jhâ' noro'an KB. Bâdâ binèyan noro' KB. Empon, empon. Malè ta' macet. Khairiyah rèya. Jhâ' noro'an KB. Sala mowa Kanjeng Nabi. Mèlana bâ' bâdâ dhâbu. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Tazawwaju al-wadud al-walud. Tazawwaju al-wadud al-walud." Bân ngabin orèng binè' al-wadud, sè bhâghus, sè lemah lembut, sè ta' patè ngalèpèk, mon bisa. Pola bâdâ sè ta' ngalèpèk, kan. Èngghi parkara ngalèpèk. È bâdâ remma polè rèng ngalèpèk. Kanti lesso cèp-kacèp nambu dhibi' para rabu. Al-walud, sè merdhi. Orèng bentuk dukungan ka madrasah, andi' panjhennengngan, andi' pottra bânnya', merdhi. Can rèng dhisa, kasondhul. Kasondhul. Kasondhul, saporana, ka matana orèng, ta' bhâghus orèng kasondhul. Mon ka orèng. Tapè mon ka Kanjeng Nabi, jârèya bhâghus. Jhâ' sakènga mangkèn pas bâdâ orèng kasondhul, Kanjeng Nabi bâdâ, beliau akan jempol kanan kiri. Bhâghus sè kasondhul. Ètèmbhâng jhubeng. Jhubeng apa jhubeng? Ka', sanapa taon abinè? 10 taon. Ollè ana' bârâmpa? Adâ' ta' ollè sakalè. Adhu. Abinè karèt panjhennengngan. Ta' ollè sakalè. Anu, arembi' bhâi. Pokok mon ghi' bisa, jhâ' palako laèn. Ngandung, rembi', molang arè, salameddhân, perrè, ngandung, rembi', terros mangkènè. Madrasah jalan. Mon binè'an jhubeng, macet rèya. Ella macet. Bâgiyân ka Songennep, ya, bâgiyân ka Songennep nèka para rabu sadhâjâ orèng ta' patè bânnya' ana'na. Adhu, mon è bârâ' para rabu. Kaulâ andi' kassa' è Bhângkalan. Sa' dâ' bâlâi. Embana kanca nèka andi' ana' 24, embu' sèttong. Akento jârèya. 24. Jhâ' ana' 24. Anèka mon mandi'in ghu-lagghu. Ètanèna rowa. Osa ghi-ghi jhurâng neng è paddhunna tanèyan. Maksoddhâ, mon ta' èghi-ghi jhurâng, aghili ka tanèna tatangghâ, Pa'. Èghi-ghirin tatangghâ, ca'na. Adhu, ghâjâ' 24. Mon neng kanto, Pa', andi' ana' ta' osa tekker 24, 10, wè. Rammè cacana orèng, la. Andi' bâna bârâmpa? 10. Adhu. Mon 10 bânnè rembi' lè' moros. Arapa, kèng? Burin bâ'na jârèya buri arta. Arapa buri arta? Ya, pokok bâdâ nyobain kembang, Pa'. Buri arta kan jhât padâ kettessèn aèng mettèr pon. Buri arta, ca'na. Tapè bhâghus jârèya, bhâghus. Panjhennengngan mandhâr merdhiyâ. Nyaot binè'an, ai. Mandhâr merdhiyâ. Amin, Allahumma. Mandhâr jhubengngà. Ah, bârâmma? Terrèng pas teko' kèya, mandhâr jhubengngà. Binè'an mandhâr merdhiyâ. Amin, Allahumma. Mandhâr andi' ana' katoronan sè salihin jhughân salihat. Molja neng è dhunnya, lebbi-lebbi jhughân molja ghu-lagghu neng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir. Terakhir, para rabu sadhâjâ, salèna usaha dân kaulâ para panjhennengngan ana' panèka nyarè èlmo aghâma, ana' kènto para rabu du'aaghi. Du'ana rèng towa nèka sangat mustajab, statusnya sama bân du'ana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Du'aul walid lil walad ka du'ain nabi lil ummah. Du'ana rèng towa ka ana' padâ bân du'ana Ghustè Kanjeng Nabi dâ' ka ommaddhâ. Jhâ' kaloppaè rèng towa, jhâ' kaloppaè rèng towa. Sapaèngan panjhennengngan, lebbi-lebbi rèng marè abhâjâng, pagghun ka ana', "Ghustè, ana' abdhina mandhârân dhâddhi orèng sè molja, mandhâr dhâddhi orèng terro oca', mandhâr dhâddhi orèng terros anyo'on ka Pangèran." Du'a kènto duwâ' para rabu. Bâdâ du'a ghâmpang ètarèma bi' Pangèran polana bâktona cè' bhâghussâ. Nyarè bâkto. Dâri 24 jhâm, Bâdâ du'a sè cè' bhâghussa. Bilâ? Sulusul lail, tengnga malem kabudi. Pangèran ghâmpang narèma du'a ghulâ bân sampèyan polana bâktona cè' bhâghussa. Bilâ? Sulusul lail, tengnga malem kabudi. Tengnga malem kabudi. Asiaran, asiaran. "Wa hal min taibin, wa hal min mustaghfirin, wa hal min talibi hajatin, fa unilahul matalib." Hei, amè' bâdâ sè atobhâdhâ, pola bâdâ sè asapora'a, amè' bâdâ sè ta' mènta, jâgâ, bi' engko' bhâkal èberri' kabbhi. Adduwân kento bân binèna tengnga malem. Nga' tengnga malem rè jâgâ. Bânnè atangè para rabu, kènga'è. Bânnè atangè, atangè ta' bhâghus. Samalem bhenteng tangè ta' tèdung sakalè, makro. Arapa? Enga' mosèng, can. Ta' bhâghus. Mon pas samalem bhenteng ta' tèdung sakalè, enga' mosèng. Dhâddhi asarèn, manèka dhâri pangajiân nèka asarèn panjhennengngan. Kol 2 kabudi jâgâ. Awudu, salat sonnat dua raka'at, du salam, opamana, adu'a, mator-mator ka Pangèran, tadarru' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pa' pon lesso, asarèn, jâ' kadhâggi' sobbhu polè. Ampon, ta' osa teker lu'-molu'. Pokon pon bâdâ jâgâna. Karna mon pas samalem full, samalem bhenteng ta' tèdung sakalè, atangè hokomma makro. Iyâ jâ' lako tèdung, iyâ. Kan bâdâ orèng, bah, tèdung lako. Jhâ' noro' kènon mattowana lako tèdung. Ella mattowana macocong. Song, ondur jam. Song. Molè. Mantona ajâm, mattowana korbina. Padâ ta' bârâs. Jhâ' lako tèdung. Orèng mon lako tèdung ta' bhâghus kèya, alèngker ghellem samalem. Aro tanggiling nyamana. Padâ ta' bhâghus. Jâgâ. Du'a ghâmpang ètarèma bi' Pangèran, bâktona cè' bhâghus. Berrâ' kè, berrâ' kè, manabi tengnga malem, tengnga, wah, ta' osa tengnga malem. Mon la ta' bisa, ta' osa. Minimal marè abhâjâng. Hadis, Kanjeng Nabi adhâbu, "Ad-du'a'u fi duburi kulli shalatin mustajabah." Du'a marèna abhâjâng mustajab. Bân marè abhâjâng, jhâ' kaloppaè. Ana' Ghustè bâdâ neng Al-Khairiyah. Mandhâr dhâddhi orèng sè molja. Al-Fatihah. Puh, ghântheng para sadhâjâ. Bân marè abhâjâng. Anèka du'a sè ghâmpang ètarèma bi' Pangèran, polana bâktona cè' bhâghussa. Lopot marè abhâjâng, ma bainal khutbatain, bainal khutbatain, antara khutbah dua, khutbah dua, ghellâ' Jum'at. Bilâ Jum'at rè? Ghellâ' iki, ghellâ' Jum'at. "Innahu huwal ghafurur rahim." Imam kan alongghu. Ah, bilâ lèbâ, bâ, "Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad." Panjhennengngan tanangnga angka' anyo'on, mènta pakellet apaan sè èpènta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, kapan imam toju' è bâbâ anga-anga, wai. Can malaèkat, "Bâ'na du'a apa anga-anga colon mata kèra ngantok ngajhi rèya?" Angka'. Mustajab ma bainal khutbatain. Lopot è antara khutbah dua, ma bainal isya'ain. Bâdâ bâkto antara isya dua, maghrib ka isya. Kegiatan apapun dari maghrib ka isya ambu. Minimal la anyo'on ka Pangèran, "Ghustè, ana' polè anyo'ona rezeki, polè anyo'ona." Terros. Nèka bâktona para rabu. Bâdâ du'a ghâmpang ètarèma bi' Pangèran, polana kennengnganna cè' bhâghussa è masjid. Adu'a è dâlem dâpora padâ, kèng sè bhâghus è masjid. Arapa? È masjid. "Al-masjidu hisnun minasy syaitan, li'annal masjida mahallu dzakirin wal malaika." Masjid rèya hisnun minasy syaitan, benteng penyelamat ghulâ bân sampèyan dâri sètan. Anapa? "Li'annal masjida mahallu dzakirin wal malaika." Masjid rè kennengnganna malaèkat. Masjid rè kennengnganna orèng adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' ollè sè laèn. Cek nota neng masjid. Jangan. Lèbâr bârâmpa la? Lèbâr, mangkèn masjid kan lengkapèn fasilitas, èghâbây kennengnganna orèng cek nota. Sales-sales nyota, ella jhâ' bâgi. Ghâbâyaghi bârung, wa neng budina masjid jhâ' è dimma la. Neng masjid pacè' nyaman, neng mon jeddhing ataya kemmèya kento', cek nota, ta' bhâjângkanna kadhâng para rabu. Cangkolang ra, sè ollè neng è masjid nèka kaduwâ. Mahallu dzakirin wal malaika. Orèng mon cè' lakar enga' ka Pangèran, entar ka masjid. Atau malaèkat. Kaduwâ ghun, orèng adzikir, malaèkat. Malaèkat adzikir. Mon perdagangan tidak ada di masjid. Nèka para bu sadhâjâ. Èngghi masjid ta' marè ra mon polana kèng ghun la masjid nèka. Mandhâr dhuliyâ marè. Amin, Allahumma amin. Ghâmpang ètarèma bi' Pangèran polana kennengnganna masjid. Nah, masjid ka'dinto andi' anu para rabu. Lebbi-lebbi masjid Mekah Madinah ra, mandhâr dâpa' Mekah Madinah. Amin, Allahumma. Ibadah saos è ka'dissa' para bu sadhâjâ. Bhâghusân bân abhâjâng 1000 can. Salatun, Kanjeng Nabi adhâbu, "Salatun fi masjidi hadza afdalu min alfi salatin fi ma siwa illal Masjidil Haram, wa salatun fil Masjidil Haram afdalu min mi'ati alfi salatin fi ma siwa." Cong, can Kanjeng Nabi, abhâjâng neng dinna', Cong, tang masjid, Masjid Madinah sakalèyan, bhâghusân bân abhâjâng neng è dungkè' 1000 kalè. Illal Masjidil Haram. Wa salatun fil Masjidil Haram afdalu min mi'ati alfi salatin fi ma siwa. Abhâjâng Masjidil Haram sakalèyan, bhâghusân bân abhâjâng neng dungkè' 100.000 kalè. Mandhâr dâpa' sadhâjâ Mekah Madinah. Amin, Allahumma. Ghâmpang ètarèma bi' Pangèran, polana kennengnganna cè' bhâghus. Masjid Nabawi, Masjid Madinah, Masjidil Haram, Masjid Quba. Pokok masjid-masjid du'a ghâmpang ètarèma bi' Pangèran, kennengnganna cè' bhâghussa. Lopot ka kennengnganna, bâktona cè' bhâghussa. Sakalèyan aghi' para rabu dân kaulâ para panjhennengngan akompol bersilaturahim ketika itu nèka cè' moljâna. Mandhârân barokah semuanya, kaparènga dâ' ka ana' poto dân kaulâ para panjhennengngan sadhâjâ, parèngè lanjhâng omor, ghâmpang rejhekkèna, jembhâr bhunga, nyaman neng è dhunnya, langkong-langkong jhughân nyaman, ghu'-lagghu' neng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saka'dinto pola, sakadâr sombhângan pamator, mandhârân manfaata, anyo'ona sapora. Hadarallahu wa iyyakum. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.